Etia moi kila diamond paise koile moi toh, oi, joining toh moi poila para bi ase. To hoile bi ami ini, ami hi kam kuribo napare. Hoile bi moi age te ama la name bishi libra koa nishina. Moi Emerald te thakile bi ami income te ekdum bhal pai. Etu para moi ini eku ini diamond bhabna nai, hoile bi poisa pai ase hoise na, ena hoile thaki thaka ase. Hoile bi moi ini ekbar ami la etu downline ita ini etu khan ta ami la bacha khan ase koi na, hoile bi etiya moi la downline ekjon double diamond director ahibo. Tai para ketia tai diamond director ahi jaise, ami suku cholaise. Ami kitu mon jaise. Ena hoina, are, ami para tu tai laga naam hali dise, tai ami laga downline ase, ami para emerald puncha tak bi tai tu silver bi pa nai de. Hoile bi, etiya tu tai para tu, ami ji hoile bi moi upline ta ami khetabo to, par kuribo to, koina tai kam kura ase, tai ami ke par kura ase. Kurise, etu time te ami bishi mon bikhaise. Are, iman sal bacha te bi tai kile, etu ami ke par kurise na, koina. Aru ami laga ete apnan sob ini, apnan sob ete downline khan kiman ase, enai kam kuribi. Tai laga bhabna te, ji hoile bi ami laga income tu, ami laga upline etu tu hoile napaile bi eku nai. Ami pabo to, ami jabo to na, tai koshish kore etu para. Ami laga, etu moi laga downline ami laga sathi ke koise. Eku nohoi, moi piche bade suku cholai thakile bi chari kena na. Hoile, piche te tu ami ena koise. Eku nohoi, moi eku suku cholai bi nai. Ha, mon bikhai bi nai. Hoile bi, apuni network la kam tu etu ase, etu para ini. Apuni kiman pare ase, pare jabi, chalao. Chalo, ena koina tai ke tai ekbar encourage kurise. Hoile bi, ami bi, moi bi sorom lage. Sorom lage koina moi koshish kura tu moi bi etiya kuno rokom diamond director paise. Etu. To, ini Isor morom para. Ini, oi, ini rank tu le iman manu nishina hoile bi, Myri Church laga tu olop hoile bi step uthise koile, olop hoile bi aman kam kurise koile aro, apuni poisa lobi de koi etu ase. Nohole apuni tuk napabi de, enaka laga ase de, etu para ini moi apnan ke tu ini ekta duita etu kotha koi di ase. Kun khan para mon di kena kam kuri ase, tai khan pabo. Aro moi ini hodai moi etu koi thaki. Company bishi ase, hoile bi moi ami para join nokura laga company tu ki jani nathakibo pare. Purile bi naparibo. Hoile bi kiti hoile bi Myri Church laga income nishina ami pa nai. Aro kiti hoile bi Myri Church laga saman para tu aman ini, aman ke tu etu bhal pa laga tu moi enaka pai nai. Kintu moi kunba ini company te tu moi 12,000 opor te ekbar bi moi join bi kuri saise hoile bi, tai tu iman dam para join kuri ase, hoile bi dawai etu tu hoile ami use kurise koile aro bhal hobo lage. Hoile bi etu para action loa tu jana nai. Hoile bi Myri Church company etu tu hoile ini 2000 para kinile bi bemar tu bhal nohoi. Aro ini 500, 600 para kini kena khaile bi etu bi bemar bhal nohoi. Jodi kunba ini napare, 230, nohole 190 laga bi ase, etu aro double ini effective, aro bhal. Bacha khan barley nohole bi yate bi ase. Nohole bacha khan ini etu kini ini protection thaka bi yate bi ase. Nohole aro ini cancer patient khan, nohole tumor patient khan, etu khan bi ini yate para ekdum aram pa laga, ekdum dangor kotha ase. Etu para ini, moi ini Myri Church laga company etu tu hoile moi karne best para bi best. Enaka ase de, koina apnan ke koi di ase. Aro Myri Church laga company etu tu hoile, apuni dukh thakise koile poisa lobi de koa laga company ase de. Apuni poisa lagile apuni lobi de koa laga company ase. Aro jodi apuni helpless thakise naki, kunba dangor la, chutu la napai naki, ini Myri Church ke apuni join kuribo to. Apuni alsi lagi nalagi na kam kuribo to. Tankha tu najani na 30, 40, 50, 60,000 plus ho jai. Government service te enaka napai de. Hoile bi Myri Church laga company etu tu hoile, ami ketiaba moi ene manu ke bi koi, Myri Church laga company etu pakla ase bola, kile poisa iman manu ke di. Etu weekly draw kuri do, weekly pay out kuri do. Tia sabi do. Etu para ini yate aha khan kiman jon ase. Apuni kiman tok pabo, iman poisa pai de. Apuni kiman kam kuri, iman ini, apuni ini, etu tok pa laga dam tu hoile ne, apnar tu hoile ne, yate para tu ne income tu sob ini phale ase etu para. Alchi nalage de, aro ini kam kura laga hisab te apuni ini faida tu pai etu para. Company dusra bishi nasabi. Moi kuri saise hoile bi napai. Hoile bi my recharge bi pai etu para eni kiman company ahile bi eni apna yate alsi nalagi na ena kam kuribo de koina ekta duita moi eni etu koi di ase. Thank you.